Y 1996, dath chwyldro cerddorol i'r byd cerddoriaeth Gymraeg. Grŵp fyddai'n newid sŵn pop Cymru, gyda'i halawon cofiadwy, I geiriau teimladwy, a'i hagwedd hapus ffwrdd â hi. Ond yna ddigon am Iwcs a Doyle, achos hefyd ym 1996, dath Eden I sylw'r genedl. Helo, fi di Emma, hi di Non, a hi di Rachel, a ni di Eden. Tair merch o glwyd oedd yn canu, dawnsio ac yn gwneud I ni gyd chwerthin. Dyn nhw heb weld ei gilydd ers dros 12 mlynedd, ond heno maen nhw nôl gyda'i gilydd yn rhannu atgofion a gobeithio creu rai newydd. Twylla fi, cymer fi, Paid â deud dim mwy rhag ofyn ddigwydd gwrando. Dwi'n isio clywed y gwir achos mae'r gwir yn brifo. Dwi'n isio credu gair o'r hyn dwi ar yn clywed. Aros funud bach cyn I ti chwalu mywyd. Be na I gael ni nôl yn agos. Dwi di gwrthod bob un gair sy'n gyrraedd yma. Bod rhywun arall isio lle yn dy freichiau. Dwi di cael fy llygaid I busu o'm mlaen I. Ond all dy lygaid I ddim gwadu'r hyn dwi'n methu. O na, hei cariad, dwi'n barod am dy gelwydd. Hei fachgen, dio ddim yn mynd I ddigwydd. Twylla fi, cymer fi, dwy bod ti yn fy ngharu. Twylla fi, dalla fi, dwi'n I di byth yng ngadael I. Pwy yw hi, ydy hi, yn dy garu di fel fi. Twylla fi, cymer fi, aros yma gyda fi. Dwi di anwybyddu bob un teimlad sgen I. Nad y fi di'r rheswm dros y wyn a sgen ti. O na, be na I gael ni nôl yn agos. Be am esgus dy fod I isio aros. Twylla fi, cymer fi, dwy bod ti yn fy ngharu. Twylla fi, dalla fi, dwi'n I di byth yng ngadael I. Pwy yw hi, ydy hi, yn dy garu di fel fi. Twylla fi, cymer fi, aros yma gyda fi. Twylla fi, achub fi, dalla fi, cymer fi. Twylla fi, cymer fi. Twylla fi, cymer fi, dwy bod ti yn fy ngharu I. Twylla fi, dalla fi, dwi'n I di byth yng ngadael I. Pwy yw hi, ydy hi, yn dy garu di fel fi. Twylla fi, cymer fi, aros yma aros. Twylla fi, cymer fi, dwy bod ti yn fy ngharu I. Twylla fi, dalla fi, dwi'n I di byth yng ngadael I. Pwy yw hi, ydy hi, yn dy garu di fel fi. Twylla fi, cymer fi, aros yma aros. Pwy yw hi, ydy hi, yn dy garu di fel fi. Twylla fi, cymer fi, aros yma gyda fi.
Mostyn! Lawr o fan y Mostyn! Mostyn! Mae non pari erbyn hyn yn byw yn y gorllewin gwyllt. Chi di'r pobol teli na, ia? Iawn, aros funud. Priscilla! Jean! Dewch mewn. Ers I Eden chwalu, mae non wedi priodi a chael 3 o blant, ac erbyn hyn yn treulio rhan fwyaf o'i hamser yn gofalu am 'i anifeiliaid. Iawn, ladies, bore da! So, ydy'r ddwy arall dal ar y teli, achos dim ond Channel 5 dwi'n cael fan hyn. Sorry. Chys beth? Na? Mae Emma Walford yn wyneb cyfarwydd ar S4C, yn briod gyda 2 o blant ac yn byw yn y fro. Helo, croeso, dewch chi mewn. Ga i ofyn chi dyn eich sgidiau? Dwi'n newydd hwfro. Oddi ar y sgrin, mae Emma'n ymlacio wrth goginio. Ydy, mae Dudley yn ffrind, wrth gwrs. A dwi wedi cael ambell I dip gan efo. Hwmws ydy hwn. A syml iawn y gyd ych chi'n neud. Moron, neu celery. A dipio fe fel. Sophisticedig. Sgysodwch fi. Champagne I brecwast. Mae'n dieddol o bod nôl fe ni. Cacen? Mae Rachel Solomon erbyn hyn yn briod â 2 o blant ac yn byw yng Nghaerdydd. Haia, ti'n mewn? Paid â bod ofn, Mae Rachel bellach yn gyflwynwraig ar cyw, ond yn dal I fod yn falch iawn o'i chyfnod yn Eden. Dwi wedi cadw popeth Eden fi. Hyd yn oed y trwsus lledr yma ar ôl recordio codi'r to efo Gillian a Lisa. Dwi dal efo fo, guys. Yn ddiarwybod i'r merched, mae rhaglen wedi trefnu ei bod nhw'n mynd ar wyliau bach yn ôl i'w greiddiau. Da iawn. Ril. Dach chi o ddifri? Dwi'n dod o Ril! Ma'n yn rubbish yn barod! Ril! Get in! Woo! Gadael I ddweud, mae'r pethau bach wyt ti'n neud yn neud mi deimlo mor gynnes, mor hapus. Paid mynd yn bell, dos na i'r lle gwell, na'n gorwedd yn dy breichiau di. Gwena I mi.
Ar ôl siwrne hir I rhyl, mae Eden o'r diwedd yn cyfarfod am y tro cyntaf mewn dros 12 mlynedd ac yn edrych ymlaen yn fawr I rannu hanesion. Rachel! Oh, non. Oh. So ti'n gwybod dod yn Sorry. Gwallt ti'n neis, no? Bwyd! Yei! Hwre! Diolch! Toast stems? O, na, dim diolch. Dwi off ara am fis. O, na gael o. Stems?
Hyd heddiw, mae Eden dal I hoelio sylw ei fans. Waw. O, briliant. O, dwi'n gwylio ti trwy'r amser ar y teli. Gaid y lofnod di? O, dim problem. O, diolch I ti. Diolch. O, gaid y lun hefyd. O, wrth gwrs. Ti'n meindio? Na ti, diolch. Ti. Diolch I ti, ti yw'r peth gorau ar y teledu. Mae mab fi'n gymaint o fan. Emma? O, Eden! O, fi'n gweld. Diolch yn fawr I ti. Diolch. Hwyl. O. Gyda llaw, beth digwyddodd i'r llall?
Mae aduniad Eden yn parhau yn y rhyl, gyda'r merched yn ceisio dod i nabod I gilydd unwaith eto, ac I weld os ydy'r hyn hyd a lledrith dal yno. Wel, dwi di excitio'n lan. Da ni'n mynd I gael llontrol o hwyl ar y cwrs golf. Reit, y peth pwysig yw y stance. Dwi'n meddwl bydd o'n gyfle I ni ymlacio a cofio nôl ar sut oeddwn ni fel Eden. Gweithio fel tîm. Dyna oedd cryfder Eden, a dweud y gwir. Gweithio fel tîm, beth yn cystadlu yn erbyn yn gilydd. Mae'n mynd I fod yn greit. Mae'n mynd I fod yn greit. Mae'n gyfle I ni ddangos gymaint da ni di eiddfedu. Guess be? Mae dyn yn peintio gwyneb a draw fanna. Y mae niwl y wawr yng nghwmpas yn cofleidio fy nai di, ac mi o'n fod cariad rhywle wrth i'r afon gwrdd ar lli. Ma' 'na lais yn galw arnau, ma' 'na law i'm harwain ni, at yr heddwch sydd yn aros wrth i'r afon gwrdd ar lli. Ma' 'na ddirgel fan yn rhywle, lle caiff enaid fod yn rhy. Ond yno nawr mae'r gwacter, a fi yno fi gyhyd. Y mae awel oer y bore yn sibrwd wrthai. Nad beth rwydd yw llwybr cariad, ond ei fod o yno I mi. Ar yw ddiwrnod falle fe weli, wrth i'r galon giro I mi. Fod na gwlo Marian rhyngon,
bod cariad rhywle wrth i'r afon gwrdd ar llun. Chariad, faldi-raldi-ralla, faldi-raldi-ro. Cael un arall dyna oedd I bwriad, faldi-raldi-ralla, faldi-raldi-ro. Ond nid o ddim fel anker pentre, faldi-raldi-raldi-raldi-ro. Am brio dilis a fach yr hendre, faldi-raldi-ralla, faldi-raldi-ro. Hyn ferched tan sydd yn dal I rio, faldi-raldi-ralla, faldi-raldi-ro. Gwisgo lasys sydd yn ac yn blincio, faldi-raldi-ralla, faldi-raldi-ro. Ond os oes man I fran yn rhywle, faldi-raldi-raldi-raldi-ro. Nid oes neb I lis a fach yr hendre, faldi-raldi-ralla, faldi-raldi-ro. Torri chalon, mynd i'r llanau pa fod I gariadon. Nid atos newydd ar ben fale, Cymru o dilis a fach yn hendre. Hew merched tanau fi fair y bala, Wel Sion Brys yn fach i'r ddigon smart. Gyda'r merched bellach yn I 30au, mae'r rhaglen wedi trefnu photoshoot I ddangos sut mae delwedd Eden wedi newid erbyn heddiw. Mae'n amlwg bod delwedd wedi cymryd seddol rwan dwi'n gweithio fy anifeiliaid, ond di hynna ddim yn golygu mod I ddim yn gwybod sut mae Seren Bop yn gwisgo dyddio yma. O na, dwi'n gwybod yn iawn beth sy'n rwan. Ti'n gwybod stel pwy yn hoffi? Carol Fordman. Mae gen I hi ddigon fyny fan hyn I beidio edrych yn goman mewn sgert ber. Emma Walford. Carol Fordman nesa. Wel, os dio ddim di torri, pam trwsio fo? Gwybod beth dwi'n meddwl? Ni'n gwybod sut I wisgo. Mae 'na ddiwrnod arall wedi darfod, mi na eto'n methu lan a gwybod pam yn y byd ein bod ni gyd yma nawr. Be di reswm, beth sy'n mynd I newid, dim ond rhywiau a'r gwachos sydd yn symud mor am mynyddoedd ma. Ond meddaw o rywle pell, rhyw deimlad yn ôl, teimlad si mor wir a chri, ac yna dawr gallu nôl I wybod ei werth, na bod ei cryfder golwedd i'r rhain
rhywle man a rhywun hen o'n crio ond mae breichio un yn dyn amdano'n cymryd y baid yn rhannu y bagrau gyd ac yn rhywle arall mae y dyddiad eto'n dal i gadael y teimlad hen o'n sy'n troi ei byd pethau sydd o ddydd i ddydd yn gwylio bob cam a gymryd ar y siwrne hon ac eto dwi'n deall bam dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi Dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi Dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi dwi'n gwybod ei wer na bod ei gryfder gomed i'r rhainen weld ei ole yn glir cyffwrdd â grym yr hyn sy'n gariad fi Mae Merched Eden wedi treulio diwrnod yng nghwmni ei gilydd am y tro cyntaf mewn 12 mlynedd. Ydyn nhw wedi mwynhau? Sing songs on! Yeah! Okay. All three. Right. Three. Paid â bod on agor dy galon. Three. Paid â bod on agor dy galon.
hein i brecwast. Mae o'n dieddol o bwyd. Di eisiau am chewing gum! David said his name on hilarious! Sorry, Sorry. Mae'n dod i rhywbeth pan mae rai fi wneud hyn. Fi gael yn barod cyn mynd ar y teledu. Dwi'n stuck! Right. No!